À Lagos, deux grandes familles se réunirent pour célébrer une union prestigieuse. Les Okonjo, politiciens influents, et les Adeyemi, magnats du pétrole. Leur alliance devait sceller un futur doré. Chidi Okonjo, jeune architecte calme et réfléchi, n'avait pas choisi ce mariage. Tomi Adeyemi, élégante et ambitieuse, y voyait surtout un moyen d'atteindre le sommet de la société. Lors du dîner de fiançailles, leurs pères se serrèrent la main. À partir de ce jour, nos familles ne feront plus qu'une. Chidi sourit par politesse, mais dans son regard, on lisait la résignation. Le jour du mariage, tout Lagos retenait son souffle. Des invités prestigieux, des caméras, des flashs, des fleurs partout. Tomi scintillait dans sa robe blanche. Chidi, élégant dans son costume noir, fixait le vide pendant les vœux. Tout semblait parfait, sauf leur cœur. Les semaines suivantes, la façade dorée se fissura. Leur maison, immense, moderne, silencieuse, devint un musée sans âme. Tomi dînait souvent le téléphone à la main, tandis que Chidi mangeait seul, tête baissée. Deux lits séparés, deux vies qui ne se croisaient plus. Un soir, il tenta « Tomi, on pourrait essayer de se parler un peu ?» Chidi, tout le monde rêve d'être à notre place. Pourquoi veux-tu compliquer ce qui fonctionne ? Un matin, la gouvernante présenta la nouvelle domestique, Amara, jeune femme de 24 ans, venue du village d'Enugu. Elle entra timidement dans le hall, un seau et un balai à la main, impressionnée par la richesse du lieu. Elle travailla sans bruit, toujours polie, toujours respectueuse. Jusqu'au jour où Chidi la surprit en train de nettoyer le piano. « Tu aimes la musique ?» demanda-t-il. « Oui, monsieur, mais je n'ai jamais appris à en jouer. »« Alors, un jour, je t'apprendrai. » Elle eut un léger rire, et dans ce rire simple, il sentit quelque chose renaître. Les jours passèrent. Tomi voyageait souvent pour des événements mondains. Chidi, lui, restait seul au manoir. Un matin, il aperçut Amara dans le jardin, arrosant les fleurs et chantant doucement. Le soleil du matin baignait son visage. Elle était simple, vraie, vivante. Il resta longtemps à la regarder sans oser l'interrompre. Ce soir-là, Amara servait le dîner. Chidi leva les yeux, leurs mains se frôlèrent accidentellement. Un frisson, un regard. Mais Tomi, assise plus loin, avait tout vu. Son regard froid traversa la pièce comme une lame silencieuse. Une tempête éclata cette nuit-là. La maison plongea dans le noir. Amara alluma des bougies dans la cuisine. La lumière dansait sur ses joues. Chidi entra, trempé, le regard fatigué. « Tu n'as pas peur ?»« Non, monsieur. J'ai connu pire dans mon village. » Le silence les enveloppa. Ils se regardèrent, intensément, longtemps. Puis il l'embrassa. Ce fut doux, sincère, interdit. Quelques semaines passèrent. Ils se voyaient en cachette, échangeant des mots simples, des rires timides. Mais un domestique les surprit. Le lendemain, Madame Okonjo entra dans le salon, furieuse. « Une domestique ? Dans ma maison ?» Amara pleura. « Je suis désolée, madame. Dehors, immédiatement !» Chidi tenta de s'interposer. « Maman, je l'aime. » « L'amour ne nourrit pas un nom, Chidi. » Amara fut chassée sous la pluie, un petit sac à la main. Il la vit partir sans pouvoir la retenir. Le manoir devint encore plus vide. Chidi erra de pièce en pièce, hanté par son absence. Un matin, il prit une valise et quitta la maison, tournant le dos au luxe. « Je préfère la vérité alors, » murmura-t-il. Des semaines plus tard, il retrouva Amara dans une petite maison de terre, au village. Elle cousait près d'une fenêtre. Quand elle le vit, elle laissa tomber son tissu et fondit en larmes. Ils s'enlacèrent, longtemps, sans un mot. « Pourquoi es-tu revenu ?» demanda-t-elle en pleurant. « Parce que sans toi, je n'ai plus rien. » Les années passèrent. Chidi ouvrit un petit atelier d'architecture,
Amara tenait un atelier de couture. Il vivait simplement, mais heureux. Un soir, le soleil couchant traversa la fenêtre. Chidi posa ses mains sur un vieux piano récupéré au marché. « Tu vois, je t'avais promis de t'apprendre la musique. » Elle rit, douce et légère. « Et moi, je t'ai appris à aimer. Certains mariages sont faits d'or, mais sans amour. Et parfois, c'est dans la simplicité qu'on trouve la vraie richesse. »